close up daw, be. Close up daw ang cute. Sige, kantay sa kong Hi, tita. hi. Hi, do Hi, you have a tita. Christmas song, boy? Ay, ka-cute ba? We wish you a merry jingle bells, Sige. jingle bells, jingle all the way. Don't do that. Kasi tinagtang na malibat ko. Sige. Kantay. Horse open sleigh. Hey, jingle bells, jingle all the way. Our flowers away, super sweet. We Sige, lain. wish you a We wish you merry a Merry Christmas. Sige. We wish you a Merry Christmas. You don't know this song? We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. You. Na Rudolph the Merry Red-Nosed Reindeer, like a balo Christmas. siya, lay. Dili. Kanta na siya og let's sing Sige, kana Merry na lang. Christmas Sige. and a happy holiday. Let's Jesus may we never forget the love we have for Jesus. Let him be the one to guide us. It's another new year start with the spirit of Christmas. We always in our hearts. With you, Merry Christmas. Idako lang inyo ang ibali inyong screen kay para maklaro kay niyo yung nawong. Dako ang inyong screen di ana lay. Dili ka madako. I-touch man nimo nang ako ang nawong, i-touch nimo nang akong nawong, imong nawong ibaliktad mo dako mo. Bali man nino ng kamera. Oh, ayun na lang sige, ana na lang sige. Ah, sige kanta pa, wala na laing kanta. Christmas. We always in our Jingle hearts. bells lay, jingle bells. Jingle bells, jingle all the way. Oh, Ayaw lagi balihan lagi kay gi-record nako. Ang hilabot ko siya. Jingle. Yan ang galiw-liw ang kanta. Jingle. Ibalik ang kuan niya para makaw. Sige. Maayo mo jud mo makanta. Yay! Thank you sa pagpanaygon. Tingog na niya nako ang kuan ha. Talent fee nimo boy. Di mo matulog. Ako kabalo mga na di mo diya karon. Sige mo rin the Pasko. Oh, nakalimot gani ko. Kantay ko we wish you a Merry Christmas boy. Nagibali ang kamera oh. Bali ba ta? Gidala ko niya sa sala.